Selamat sore, masih bersama Dokter Elektronik. Ini mesin cucinya katanya pengeluaran airnya nggak terlalu cepat. Ternyata saya bongkar nih, nggak dibersihkan ini. Ya setidaknya tuh bersihin mesin cuci itu kalau sering digunakan, apalagi berkeluarga rame, sebulan sekali lah. Ya, jika Anda nggak bisa ya panggil yang sekiranya mampu kayak gitu. Jadi baiknya sebulan sekali, kalau memang nggak bisa ya 2 bulan sekali lah. Bisa bersihin kayak ini nggak terlalu mahal kalau bagi saya. Kayak gitu aja sih. Terima kasih.